Felly mi benderfynwyd, mi sefydlwyd Cymdeithas Iaith Gymraeg ym Mhontarddulais gwyliau'r haf 1962. Ac fe benderfynwyd cynnal, dwi'n meddwl bod John Davies, oedden ni'n reit anarchaeth, oedd ddim eisiau arweinydd, ddim byd felly. A be gael sy'n dau ysgrifennydd, Teddy Millward a John Bollan. Ac wnaethon ni ymddiried protest iddyn nhw, y nod oedd cael gwys yn Gymraeg. Ac dull wnaethon nhw ddyfeisio, dull ta'r cyfraith i drais, oedd glynydd posteri hyd y swyddfa'r post yn Aberystwyth. Yn fan canolog a llawer o resymau pan bod yna'n lle priodol. A dwi'n meddwl bod ni gyd wedyn yn ceisio cael yn cyfeillio ni fynd, ddod efo ni diwrnod hwnnw. Ac roeddwn ni yn athro yn Ysgol Samuel Jones Amlwch ac mewn cysylltiad efo myfyrwyr Blathgar yn Prifysgol Prifysgol Bangor erbyn hyn Coleg Prifysgol Gogledd Cymru, Bangor, y coleg ar y Bryn, y pobl fel Robert Gruffydd o Lolfa erbyn hyn, a Penry Jones, Rhiannon Price, a nifer ohonyn nhw. Felly mi wnaethon ni drefnu bus, wnaethon ni llon bus i lawr i Aberystwyth. Ac, wel, mae'n debyg bod yr heddlu wedi gorchymyn i beidio restio neb. A felly oedd yna ddim golwg a blismen, ydych chi'n byth gael gafel a blismen beth chi eisiau yn. Oedd am tro cyntaf oedd pobl wedi protestio dros yr iaith, felly ydy er bod ni yn teimlo bod o'n llawer o ddim byd. Mi oedd o, mae'n debyg yn de, herwydd bod neb wedi gwneud yn byd o'r blaen. Wedyn, mi nath yr tacteg neu strategaeth sefydlu Comisiwn Newsbury, nath o ddau beth, nath o wthio bethau ni blaen a'i cadw nhw nôl. Wedyn, dwi'n siŵr o'r dyddiadau rwan, ond da chi'n gwybod yr modur oedd yn gyrru, yr injan oedd yn gyrru yr Gymdeithas yn ei blaen oedd carchariad Geraint Jones ac Neil Abshankin ac Gwyneth William. Ac wedyn wnaethon ni ddysgu o brotestiadau yn America ac yn lle glynu posteri dros adeiladau meddiannu nhw. Fel oedd y mudiad hawliau sifil yn gwneud. Felly wnaethon ni feddiannu nifer o swyddfeydd y post yn Dolgellau oedd yr un enwog iawn, roedd ysgogi dramas Saunders Lewis Cymru Fydd. Wedyn fuon ni Machynlleth, fuon ni yn Mhenabon yn Llanbedd Steffan. Wedyn oedd hynny'n gwneud y mudiad yn mudiad torfol, y torfol fyfyrwyr beth bynnag, achos y broblem efo protest dros gael treth car oedd na nifer bach ohono ni oedd gan gair. Ac, ond oedd rhaid ennill y frwydr honno cyn symud ymlaen, oedd rhaid i ni. Cyn da chi gwybod, a wedyn mi enillwyd yr ymgyrch honno, gyda ni disg y dreth a'r ffurflen gais y dreth, a wedyn mi ddoth erbyn 1906, eisiau'n gadeirydd y Gymdeithas 1966-67, ie? 67-68, dwi'n siŵr iawn. Beth bynnag eisiau'n 2 blynedd, tan 66 tan 68, wnaethon ni gynllunio neu gynllwynio yr ymgyrch peintio arwyddion. A dwi'n ni, mae hanes pam wnaethon ni feddwl am y dull yna protestio, fel o'n i'n dweud, o'n i rhai oedden ni wedi fabwysiadu o Unol Daleithiau a mudiad yn Iwerddon, mudiad hawliau sifil. Ond roeddwn ni ar y pryd a un arall o aelodau cynnar Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, Owen Owain o Fangor, oedden ni'n tenysgrifio i Gylchgrawn Llydewig o'r enw Arfro. Ac oedd hwnnw rhyw fath o planet Llydewig oedd o, yn Ffrangeg, ac cylchgrawn hynod diddorol sôn am lleiafrifoedd ledled y byd, yn lle clywys i am y Cwrdiaid tro cyntaf yn y blaen.
Ac oedd y hanes y mudiad iaith yn Flandres, yn Gwlad Belg. Oherwydd byth ers pan sefydlwyd Gwlad Belg, bod y mwyafrif yn siarad Iseldireg, Ffrangeg oedd yr iaith swyddogol. Ac ar ôl y Rhyfel Byd Cyntaf, fe ddechreu'r protestiad trwy beintio arwyddion. Peintio arwyddion ffyrdd Ffrangeg mewn paent du. Ac o fanna gyda ni'r syniad hwnnw. A wedyn, ar ôl i ni ennill y frwydr y dysgreth, dyma ni'n trefnu yr ymgyrch gyntaf. Erbyn hyn, Dafydd Iwan, charismatig oedd y cadeirydd. Ac felly dydd Calan, 1969, wnaethon ni ddechrau'r ymgyrch peintio arwyddion. Ac wnaethon ni ddechrau, dwi'n meddwl fod neb yn ein grefyddwyr, ond wnaethon ni ddechrau, wrth gwrs, y Wybernant, cartref yr Ysgol William Morgan. A felly mi gaethon ni gefnogaeth pobl fel Farchedig Tudur Jones a Kate Roberts a pobl felly. A wedyn, wrth gwrs, mi nath hynny wneud yr ymgyrch yr iaith yn dorfol ac yn weladwy ac yn cynhyrfu pobl. Ac, dych chi'n bod, dwi'n cofio cymryd rhan yn rhyw fel byddwn ni'n rhaglen dyledu, cael yn holi ac yn cael trafodaeth efo bobl Cymraeg da o genedlaeth hŷn. Ac dwi'n cofio un ohonyn nhw'n dweud, dych chi'n bod, bydd y Saeson yn chwerthu nhw'n penna ni. Bydden nhw'n chwerthu nhw'n penna ni. A wych chi, oedd yr ofn yna mewn pobl. A felly mi oedd torri'r gyfraith felly yn broses o ymryddhau i ni. Ac oedd yn cyd-fynd efo be oedd yn digwydd ledled Ewrop, da chi'n gweld. Wedyn, hefyd, ni benderfynwyd, wnaethon ni benderfynwyd bod ni'n yn ymosod, bod ni'n gwrthwynebu arwisgo Carlo Windsor. Ac mi nath hynny, wrth gwrs, yna rai, hynny'n ironig eto, o Dafydd Iwan ddim o blaid hynny, ond wrth gwrs oedd o'n erbyn hynny. Ac dwi'n siŵr nad dylanwad Plaid Cymru anna fod hynny, ond chwarae teg, nath o fo oedd ein eicon ni, os da chi eisiau.